Me oleme iga kevad rolleritest rääkinud ja automaailm on selles mõttes üks õige koht, kuhu tulla, sest see valik on päris suur. Ja tegelikult ei ole ju ainult siin poes kevadis sõitu mõeldes siis rollerid. Siin on mootorrattad, siin on ATV-d ja isegi laste ATV-d ja ma arvan, et sellest võikski alustada. Minul tekib kohe see küsimus, et mille jaoks need ATV-d on, kuidas on see reguleeritud? On need sellised ATV-d, mida saab siis ka maanteele registreerida, aga vist kuna ta lastele lapsed sõita ning kuni seal ei tohi, siis vist mitte. Jah, et automaailma ATV-de valik on suunatud just lastele ja noortele ja tõepoolest, et on sellised masinad, millega avalikel teedel sõita ei või, et need ei registreerita, mis teeb nende hinna muidugi ka odavamaks. Meil on valikus kaks bensiinimootoriga mudelit, 110 kuubsentimeetrine, 125 kuubsentimeetrine. See väiksema mootoriga on siis ka väiksem, sobib natuke noorematele lastele. Ja siis veelgi väiksematele on olemas elektriline ATV. Ja sellest allpool on veel Becker Ego ja teised sellised plastmaskerega elektrisõidukid nagu päris väikestele lastele. On need ATV-d selles mõttes, et noh, bensiinimootori vahe, see läheb edasi nagu loo? No jah, 110 kuubsentimeetrit, 125 kuubsentimeetrit annab ikka piisava võimsuse selleks, et laps saaks igasugusel maastikul hakkama. Ta ei ole muidugi mõeldud nüüd rajal nüüd hüppamas käimiseks ja seal on kaalupiirang, et 70 kg raskusega inimene võib selle suurema mudeliga sõita, et täiskasvanutele nad mõeldud ei ole. Aga täiskasvanutele me pakume näiteks rollereid, mida meil on üks mudel, mida me müüme siin kaks aastat juba, mis on järgi proovitud kvaliteediga, väga kvaliteetne ja töökindel. Ja lisaks... Fredo? Jah, Fredo 12 on selle mudeli nimi. Ja lisaks on meil sellised mootorrattamoodi, mida on siis olemas 56-sentimeetrise mootoriga. Ta näeb küll välja nagu mootorratas, aga tegelikult on ta ikkagi roller ja on olemas ka elektrimootoriga sama mudel, mis on siis vabalt võib sõita avalikel teedel ja tuleb registreerida nii nagu iga teist rollerit. Selle elektrimootoriga mudeliga ma olen siin mööda poodi ringi sõitnud. Ei täitsa töötav ja sõitsime ka väljas, et täitsa okei asja oli, et minu jaoks on üllatus, et elektriroller nii hästi edasi lastub. Just ongi ja inimestel võib-olla on siia maani natuke võõristus selle elektrisõiduke ees, aga tegelikult on ta sõiduulatus, noh, olen nüüd sõidutingimustest 50-60 kilometrit. Hooldust praktiliselt ei vajada võrreldes bensiinimootoriga ju mingisugusteks ole, noh, pidureid ja käigoosa peab ainult vaatama. Ja akkud tuleb laadida, aga muus osas suurepärane sõidurist. Me paneme Robi, paneme täna ühele rollerile selga, vaatame, Robi on sõike suurema kondiga mees, et ruumi on seal peal selles mõttes küll, et ega see ongi täitsa täiskasvanu sõiduvahend. Ongi, jah. Kuigi rollerid me seostame ikka selliste noortega ja noh, mujal maailmas Euroopas sõidavad meie vanu sinuga vanused mehed kõik selliste asjadega ringi, et see on ju odav esiteks. No täpselt ongi, jah. Aga eks ta vaikselt kogub tuure ka Eestis, eks ju, et enne masutulekut oli roller nagu eriti populaarne. Siis oli langus, aga nüüd ta tasapisi jälle tõuseb, nii et inimesed nagu võiks öelda taasavastavad rolleri enda jaoks praegu. Noh, seal on tegelikult näiteks, ma jalaväristasin, kui ma ei too nüüd Tallinnat välja kuidagi teiste linnade ette, aga no see on ju selline koht, kus võiks olla töölkäija näiteks. Mina eelmine suvi käisin rolleriga tööl väga okei. Absoluutselt, ta aitab kindlasti kulusid kokku hoida. Ja ta sõidab välja 50 km tunnis, mis on linnasse kiiruse piirang samamoodi, nii et temaga on võimalik siis selles üldises kiiruses nagu püsida. No need rollereid, mis sa salata linnapildis näeme, nad sõidavad märksa kiiremini kui 50, eks seda kuskid mingi nuppu võimalik ruvida. Aga seda ei tohi teha, sest seaduse järgi on 50 km tunnis just see piir ja üle selle, kui ta läheb, siis on kurikarjas. Mida see Fredo endast kujutab? Et on ta läinud ka selles mõttes auto ajastuga kaasa, et näiteks on seal juba LEDi? Jaa, seal on LEDi siia taga tuled, mis on selline kaasaegne lisand. Tal on 56-sentimeetrine mootor, mille tõttu ta siis kvalifitseerub rolleriks. Ei ole vaja mootorata juhi lube, et täiskasvanu saab sõita ilma lubadeta üldse sellega. Selline lihtne praktiline sõiduk, mis praeguste seaduste järgi siis kuulub ka registreerimisele ja on vaja ka liikluskindlustust. No võtame teema kokku, siin on ka päris, kui inimesel linnasõidust saab natukene, ütleme, juba küll ja küll, siis võiks nagu minna kuskile krossile. Ma ütlen, krossikud on ka siin olemas teile, aga on vist mõeldud küll natuke väiksemale kasutajale. Jällegi, et see on, jah, need kolm mudeleid, mis meil siin valikus nendest krossikatest on mõeldud siis lastele ja sellistele noorukitele. Kõige suurem mudel on peaaegu isegi nii suur, et võiks täiskasvanu vabalt hakkama saada, et sellel on 125 kuubsentimeetrine mootor, kui kahel väiksemal on 110 kuubsentimeetrine.
ja käike nendel kahel väiksemal ei ole vaja vahetada, et see teeb selle käsitlemise lapse jaoks väga lihtsaks. Et saada just see tunnetus lapsel väikese rattaga sõitmiseks maastikul.